stand on the rhythm of the drum of the fifth inning. The score between Team Thailand and Team Laos is 43-0. Team Thailand is leading 43-0. Now batting, number 6, Joseph Matthew Daly. Now batting, number 2, Mirawi Bunna. End of the sixth inning. The score between Team Thailand and Team Laos is 15-0, with Team Thailand is leading 15-0. End of the game set. Team Thailand defeated Team Laos with the score 15-0. ນຳໜ້າ. ຈົບການແຂ່ງຂັນເນາະ ເປັນເບສບອລທີມຊາດໄທ ເອົາຊະນະເບສບອລທີມຊາດລາວໄປໄດ້ 15 ຕໍ່ 0 ຄະແນນ. ເອົາລະ ພັກກັນໄລຟ໌ສົດກັນເນາະ ດຽວຕອນແລງວ່າກັນໃໝ່ໃນເວລາ 20 ໂມງ ກັບການແຂ່ງຂັນກິລາວູຊູ ຊິງຫຼຽນທອງແດງ ຫຼືວ່າຫຼຽນທອງ. ຂອບໃຈຜູ້ທີ່ວ່າເຂົ້າມາເບິ່ງໃໝ່ແລ້ວກັນເນາະ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.